Раҫҫей ҫӗршывӗн хӑш кӗтесӗнче пурӑнма кӑмӑллӑрах? Ҫак ыйтӑва Раҫҫей хули наци суйлавӗ интернет-рейтинг хуравлӗ. Паянхи куна Шупашкар малта пырать. Хальлӗхе Атӑл ҫинчи илемлӗ хулашӑн Шурӑ Шупашкаршӑн 67 000 ҫын сасӑланӑ. Анчах та хыҫранах Красноярск хули хӑвалать. Унӑн 17 000 сасӑ ҫеҫ сахалрах. Виҫҫӗмӗш вырӑнта Майкоп, тӑваттӑмӗшӗнче Владивосток, ун хыҫҫӑн Смоленск. Вӑл пӗлтӗрхи рейтингра пӗрремӗш пулнӑ. Сасӑлава кашниех витӗм кӳме пултарать. Город России пӑнчӑ РФ сайтра юратнӑ хулана хаклама ҫеҫ мар, конкурса хутшӑнакан хуласемпе ҫывӑхрах паллашма май пур. Вӗсен кун-ҫулне вуласа пӗлме, паллӑ вырӑнти ӳкерчӗксене курма пулать. Сасӑлава ҫулталӑк вӗҫӗнче, декабрӗн вӑтӑрмӗшӗнче пӗтӗмлетӗҫ.